Le 10 février 1763, le traité de paix signé à Paris entre la Grande-Bretagne, l'Espagne et la France met fin à la guerre de 7 ans. Une guerre marquée par des batailles terrestres et navales aux 4 coins de la planète, une première guerre mondiale en somme. Le traité consacre la domination des Britanniques sur l'Inde et met fin à la présence de la France au Canada et en Louisiane. L'Amérique du Nord devient anglo-saxonne. Depuis la première moitié du XVIIIe siècle, la rivalité entre les deux grandes puissances coloniales européennes n'avait fait que croître. En Amérique, autour des Grands Lacs, les escarmouches entre Français, Britanniques et leurs alliés autochtones se multiplient. Officiellement, cependant, la guerre ne commence en Europe qu'en 1756 lorsque la Prusse envahit la Saxe. Par le jeu des alliances, 2 coalitions vont alors s'affronter, l'Angleterre et la Prusse d'un côté, la France, l'Autriche, la Suède, la Russie et plus tard l'Espagne de l'autre. Sur les mers, la supériorité de la marine britannique s'affirme rapidement. Livrées à elles-mêmes, les colonies françaises tombent les unes après les autres. Au Canada, Québec est emporté en 1759 et Montréal capitule 1 an plus tard. En Europe, la situation s'enlise, l'épuisement militaire et économique conduit les belligérants à ouvrir des négociations dès 1761. Mais il faudra 2 ans et l'entrée en guerre de l'Espagne pour parvenir à la paix. Le traité fait perdre l'essentiel de son premier empire colonial à la France, ne lui laissant que l'île de Saint-Pierre et Miquelon en Amérique du Nord et 5 comptoirs en Inde. Paris conserve toutefois Saint-Domingue et récupère la Guadeloupe et la Martinique. Pour les contemporains, l'échange des îles à sucre contre les quelques arpents de neige que constituait le Canada selon Voltaire est célébré comme un succès diplomatique.